Norok tini oro tamni bagwi phaimani? Tini phaimani wngkhai omo emergency malaria health camp khainani bagwi phaio. Hwnkhe malaria screening khaikha, wngkhai chwng malaria screening simi ya, je bithi nangmani omo rokbo ri kwlangkha. Koi jona wngko test khaijak kha? Total screen khaimani wngkhe 36. Hwnkhe positive rok khe ma manjak kha? Positive wngkhai tin jona mankha, PF dui jona wngkhai PV ek jona. Hwnkhe wngko aroni bisingo koi jona female, koi jona male rok manjak khna? Cherai rok khe to tong? Cherai dui jona. Cherai ekjon khai female. Besibak kaisa. Male kom, female besi. Nongmo kami khai? Ujan Maidan kami. Hambai. Oro tini tamni bagwi phaimani? Chwng oro tini malaria no twiwi chwng samung khainai hinwi phaimani do. Oro chwng malaria mass screening mane Ujan Moidan kami. O jaga wngkha backward area. O jaga o chwng jodi abono borokno naiya hwnkha khe borok malaria manjagwi tongkha hwnkhe borok to o bai hospital bai bo onek chalu. Borokno chwng aboni bagwi oro phaiwi chwng test ma khai phaikha phai. Koi jona, koi jona norok tini test nahajak kha? Tini test khaikha total 36. Hwnkhe aroni bisingo tongo positive tin jona, khoroknwi hwnkhe PF tei khoroksa hwnkhe PV. PV positive hwnkhe cherai, 5 bosorni cherai. Acha, hwnkhe mo sabo organize khai, sabo khaikha? Hwnkhe chwng Tulasikor block ni hoite chwng tei oro Champawar PHC ni hoite chwng phaio. Acha. Under East Champasora.